Hallo, wie komen hia soo vondoag wada en Jesus sienen Nomen. Wie wellen dit eemol äwa de Froag, waut wie hia vondoag hauden, jo, wie woaren hia soo en dise Lia nengonen, meist fuaz. Un ekj well bloos eemol junt denkjen halpen, wua wie disen Video romschekjen. Un wan jie Frind haben, wäa uk es nieschierich äwa disen Thema, schekjt an daut un woa wie nich vejäten, daut aules, waut wie doonen un sajen, daut sell wie en Jesus sienen Nomen doonen. Soo, doa sent vondoag een Deel Menschen, dee weeten nich, dee haben nich eene Kloaheit äwa dit. Un soo, waut ekj bloos eemol sajen, wan jie disen Video jlikjen, wan jie dän nich jlikjen, daut es weens noch von de Bibel. Un schekjt dän june Frind, wan jie uk wudden aun dän Subscribe-Button aunklikjen, daut deit ons halpen, daut wie daut seenen kjennen, daut doa sent Menschen, dee räakjnen daut väl, waut wie doonen, un daut jeft ons, daut wie daut doonen. Un wan jie dän Like doonen, dan kjenn wie daut, daut es eefach seenen, daut jie räakjnen daut väl. Un soo, wie hauden hia soo eemol eene Froag, ekj jleew, wie haben hia soo vondoag een Brooda, waut hia noch nich es, met ons bie wia, es Adolfo. Un ekj jleew, hee well ons hia soo eene Froag stalen, soo, wan dee emma goot waren, dan soo Froag stalen, un ekj hab mol soo wieda opp enjegonen. Wäa kaun Jeista utdriewen? Sent daut bloos de Prädja ooda Eltestasch? Jo, daut es mol de Froag. Soo, wäa kaun daut nu? Kaun daut nu bloos de Prädja ooda bloos Eltestasch? Daut es dit es eemol haustich de Froag, waut väle sikj moaken. Ekj sie junk em Gloowen un ekj hia, läs noch mol von Jeista utdriewen. Un fa wäm es daut nu werkjlich, nich? Oba ver daut wie doa nengonen, well ekj eemol eene Schreftstäd metdeelen, von wua eene Lia häakjemt, waut doa nich gaunz de Woarheit es. Un soo well wie eemol en daut nengonen, eemol een kjlien bät erkjlären, woo dee daut rutbrinjen. Fa daut froag ekj, kaun wäa en june Bibel no Jesaja Kapitel 11 gonen? Dan well ekj daut noch eemol en deepa läsen. Wan Jesaja Kapitel 11, dise Varsch 2, fangen wie en Varsch, un daut sajcht es dit: Un opp am woat de Jeist Gottes ruen, de Jeist de Woarheit un daut Vestentnis, de Rotjeist un de Krauft, de Jeist de Erkjantnis un Forcht Gottes, Forcht Gottes. Soo, hia soo sajcht hee, von wäm rät daut hia? Rät hia to Jesus un von Jesus, well, nich to Jesus, to ons, oba von Jesus rät daut hia soo. Un oba en dee Äwasatunk, kaun ekj dee mol eemol seenen? Dise Äwasatunk, dee sajcht, daut es dit: Opp däm woat däm Harn sien Jeist komen, een Jeist met Weisheit un Vestentnis, een Jeist met Rot un Krauft, een Jeist, dee däm Harn kjant un am ieet. Vondoag dän Dach hab wie dise Lia, un dee woaren dan daut dän Wajch rutbrinjen, daut doa sent väle veschiedne Sorten Jeista, Moten von Jeista. Dee woaren dan sajen, daut wan du wada jebuaren best, dan mott wie noch bäden, om daut du dän Jeist von Weisheit woascht kjrieen, uk dän Jeist von Vestentnis. Dan mott wie noch apoat noch bäden, daut du dän Jeist von Rot kjrichst, uk dän Jeist von däm Harn dolla kjanen un dän ieren. Un wan du daut nich deist, dan mott wie doafäa bäden, daut daut passieren deit. Oba werkjlich, aus daut nich soo steit, wan wie daut kjikjen no de spaunische Äwasatunk, enjlische, griechische, wua emma wie daut wellen, daut rät hia von Jesus un daut rät von soon Jeist, waut opp am sennen. Daut rät hia nich von, daut soon Jeist woat opp ons sennen. Un daut doa soo veschiedne Jeista sent. Soo aus wie daut vestonen kjennen, aus daut es bloos een Jeist, un nu hab wie onse Extensions hia vejäten, waut ekj soo well hia haben. Soo aus wie daut seenen kjennen, daut es dän Wajch, daut wie haben een Jeist, wie finjen daut en Reema 8:16, daut sajcht, daut de Jeist Gottes, dee woat onsen Jeist daut Zeichnis jäwen, daut wie Kjinja Gottes sent. Soo, wie haben een Jeist, un Gott haft een Jeist, un dee toop, daut dee toop kjennen. Un soo, wan wie dan oba nich Kjinja Gottes sent, dan sent wie aunjekjnekjt aun dän Jeist von Satan. Soo, daut es een Jeist, waut to onsen Jeist räden deit. Un soo, du hast nich soont aus von Gott sien Jeist, daut du soo nu, wie woaren Klompes Jeista haben von Gott. Daut es een Jeist, dee deit to ons räden. Un daut es een Jeist, daut es Fräd, Freid, Jeduld, Jelindichkjeit, Selfstbeherrschung, aul daut es en dän bennen. Een Jeist, dee es daut aula. Jo, dee es daut aula. Daut es nich, daut daut nu soo väl veschiedne Sorten Jeista sent. Un dan noch een Varsch, soo wie daut, wie kjennen nich twee Harn deenen, wie, entwäda wie deenen eenen ooda wie deenen dän aundren, soo wie, entwäda wie deenen dän gooden Jeist ooda dän schlajchten, soo. Jo. Soo, wie wellen bloos eemol kloastalen, daut es nich waut daut hia soo sajcht. Daut rät hia von Jesus un daut sajcht nich, daut daut soo steit, een Jeist von soont es, een Jeist von soont steit. Daut es deselwja Jeist met de veschiedenste Wirkjungen en däm. Daut es waut dis Varsch es. Un soo, dit well ekj hia bloos eemol junt daut kloastalen, waut daut doamet wia, wan jie sent en soone Lia jewast, ooda jie jleewen daut noch soo, dan veleicht kjenn jie daut fresch eemol von Gott. Jo. Daut wie nich en eene faulsche Lia jeroden dan. Un soo well wie dan nu wieda gonen en de Froag waut Adolfo haud, äwa, un waut wie uk aul junt jesajcht hauden, wua wie wellen äwa räden, äwa jrods, wäa kaun Jeista utdriewen, soo. Emol dise äwagonen un seenen waut wie doa lieren kjennen. Okay. En Matäus 18, Varsch 18 bat 21 woa ekj nu läsen. Un dan woa wie seenen waut wie kjennen ut daut lieren. Un Jesus vedreef am, un de beesa Jeist fua von am rut. Un von dee Stund aun wia de Jung jeheelt. Dan kjeemen de Jinja no Jesus opp too un säden: "Wuarom kunn wie däm nich utdriewen?" Oba hee säd to an: "Wäajen jun Ongloowen. Dan woarhauftich saj ekj junt, wan jie Gloowen haben aus een Saunftkuarn, soo woa jie to disen Boajch sajen: 'Vesat die von hia doahan,' un hee woat vesat woaren. Un nuscht woat junt onmäajlich sennen. Oba dise Oat foat nich rut aus bloos derch Jebäd un Fausten." Soo, hia kjenn wie lieren daut Jesus siene Jinja, dee fruagen, wuarom see nich kjennen utdriewen, nich? Jeista utdriewen. Un Jesus sajcht daut, daut woat bloos derch Jebäd un Fausten woat daut passieren doa. Auleen derch Bäden un Fausten, sajcht daut. Un, es die Rede? Jo, un du hast noch een Varsch en Matäus 7, Varsch, no, Markus 7, Varsch 25, 30. Daut mott maun bewoaren. Ekj jleew, du sajchst Matäus 18, 18, nä? Mie deit daut leet, ekj jleew, du hast een mistake. Jo. Ekj jleew, ekj haud dus een aundren Varsch ver hia jeschräwen aus du daut. Wan wie hia soo kjikjen, waut hab ekj jesajcht, waut emma jie opp de Ieed brinjen, soo daut es Matäus 18, 18. Ekj haud dus een mistake jemoakt, soo, sieekj junt daut opp, wua wie dan noch seenen, wua de krakjt wia, waut wie dän hauden. De Varschen, dee sent rajcht. Jo. Bloos daut es nich met Matäus 18, jo. 18. Ekj jleew, daut es Markus, wan ekj nich rajcht sie. Soo mäajlich. Markus haft nich 18 Kapitels. Okay. Soo, ekj weet nich, waut ekj doa oajch jedonen hab. Ekj hab bloos dän Varsch opp eene oajche Städ, oba wäa du dan well, mien Phone-Numma es doa soo aun, daut mie schriewen un dan woa ekj junt dan noch krakjt schekjen, wua dee wia, de Varsch, waut wie hia soo läsen, dan saj ekj hia soo nu mol groot, nich, hab ekj jeseenen. Jo. Un soo, waut ekj well sajen, daut hia soo en Markus 7, Varsch 25 bat 30, dee sent noch eemol Varschen, waut ons daut uk ea noch kloara doastalen doonen von eene Fru. Doa soo sajcht daut, oba soo boolt hieed eene Fru von am, soo dee hieed von Jesus, äare kjliene Dochta haud een onreinen Jeist. See kjeem un foll ver Jesus siene Feet, oba de Fru wia eene griechische Fru von Syrien un Phenicia von Jeburt. Un see bäd am, daut hee däm Dämon ut äare Dochta rutdreef. Oba Jesus säd to äa: "Lot de Kjinja ieescht saut woaren, dan daut es nich goot, daut de Broot von de Kjinja to nämen un daut de Hunj han to schmieten." Oba see auntwuat un säd to äa: "Jo, Herr, un doch äten de Hunj unja däm Desch von de Kjinja äare Kjreemels." Un hee säd to äa: "Om dien Wuat haulwen, go han, de Dämon es ut diene Dochta rutjefoaren." Un see jinkj no Hus un funk däm Jeist utjefoaren ut de Dochta opp een Bad lijen. Un de Dochta opp een Bad lijen. See kjeem no Hus un sach äa, de Jeist wia rutjedräwen un äare Dochta licht em Bad. Soo, doa es uk noch eemol sea kloa, daut de Jeist rutjedräwen, daut hee bäd, de Fru, dee bäd Jesus, daut hee sull äare Dochta dän Jeist utdriewen. Un Jesus säd oba, daut es nich Daut es nich goot, de Kjinja daut Broot to nämen ver de Tiet un de Hunj daut väa to schmieten. Un oba de Fru soon Gloowen aus see haud, nich? Daut dee jleewd doch, eeten de Kjinja von daut Kjreem, eeten de Hunj von daut Kjreemels, waut de Kjinja vom Desch faulen. Veleicht eemol kort daut to erkjlären, eent haft veleicht de Froag, waut meent daut, aulsoo daut ver? Ekj weet, wie wellen nu nich krakjt daut erkjlären, oba eemol haustich bloos jesajcht, daut Jesus, hee kjeem fa de Juden un nich fa de, na, waut wia daut noch mol? Waut wia daut? Griechen. Wia daut eene griechische Fru, nä? Griechisch. Jo, soo, hee wia nu nich fa de Griechen jekomen. Un dan, oba lota, dan jinkj daut äwa no de Griechen un no de aundre uk. Un soo derch daut wort daut, dee wort doa eemol jenant aus Hunj, wiels hee wia nich fa dee jekomen. Un oba wäajen see Froagen, dee jeef hee dee uk. Un soo, daut es bloos kort erkjlärt, daut es een Deel mea doatoo. Un soo, wie sent uk von de, von de Hunj, jo, von de Hunj Sort. Oba daut Dinkj es, vondoag dän Dach es daut soo, aul dee, waut nich wadajebuaren sent, noch de Hunj. Wie finjen daut en Openboarunk 22, Varsch 17, jleew ekj, es daut. Nu, Hunj, ekj weet daut jie sent nu aul soo, wäa kaun dan nu Jeista utdriewen? Jie sajen daut nich. Wacht, een kjlien Stekj lenja, oba meist woat komen, wäa daut kaun. Hia soo saj wie bloos eemol, woo daut passieet, un lota woa wie daut wadaholen un daut dolla erkjlären. Soo. Dan woa ekj hia nu noch een Varsch läsen en Lukas 10, Varsch 17 derch 20. Un doa sajcht daut soo: Dan kjeemen de 70 Fru trigj un säden: Herr, en dienen Nomen sent ons soogoa de Soton unjadon. Hee oba säd to an: Ekj sach dän Soton aus een Blitz vom Himmel faulen. Kjikj eemol, ekj hab junt de Krauft jejäft, opp Schlangen un Skorpionen rom to kjlinjen un äwa dän Fient siene Jewault to stonen. Un junt woat daut nuscht schoden, doch june Freid saul nich doaräwa sennen, daut junt de Jeista unjadonen sent. Freit junt doatoo, daut june Nomes em Himmel jeschräwen stonen. Soo, wie seenen kjennen, dee sent hia een bät exciting jeworden, daut de Jeista doa aul soogoa äwa an, daut de Jeista an unjadonen wieren unja Jesus sienen Nomen, nä? Oba de Ziel saul oba sennen, daut dee sikj sullen freien, daut äare Nomes em Himmel jeschräwen stunden, nä? Soo, Jesus sajcht, hee haft de gaunze Macht jejäft äwa de Fient un nuscht woat junt beschädjen, soo. Jo, aulsoo, wie sajen daut hee haft de Macht, dee jejäft, äwa de Fient. Un daut es jo soo, aus nuscht woat ons waut aundoonen. Un dise Macht es ons uk jejäft. Wie woaren uk meist, wua wie daut seenen, daut ons es krakjt dise Macht uk jejäft. Daut finj wie doa soo en Markus, finj wie daut krakjt, daut ons es dise Macht jejäft. Krakjt deeselwje Macht. Dus, wie haben daut väl mol, räd wie doa aul eemol een bät von, oba wie woaren vondoag noch wieda. Dit es een sea feinet Enj, un dan uk, soo aus du aul sädst, ons Hauptpunkt, ooda ons Ziel saul nich sennen aun, de Jeista sent ons unjadonen, ons Ziel saul sennen, de Nomen es em Himmel enjeschräwen. Un soo, hia woa wie eent moaken, wäa kaun de Jeista utdriewen? Dee, dee waut de Nomen em Himmel jeschräwen steit. Dee waut de Wadajebuat haben, waut de Nomen em Himmel haben. Dee kaun Jeista utdriewen. Dän sien Nomen woat doa enjeschräwen. Soo, daut sent aul dee, like, wäa emma sien Nomen em Himmel haft, dee es uk, jo, dee kaun Jeista utdriewen, soo. Jo, soo, nu woa wie ons Markus 16 läsen, dän 16. Varsch, uk dän 17. Varsch. Un hia soo woa wie wada eemol opp waut aunhoolen. Daut sajcht, wäa doa jleeft un jedeept woat, woat jerat woaren. Oba wäa nich jleeft, woat vedaumt woaren. Daut sajcht nich, wäa doa jetauft es, woat nich jerat woaren. Daut sajcht, wäa doa jleeft un jedeept woat. Un soo, daut jeit dus eemol toop un dan oba fuaz hinja, daut noch eemol wadaholen, daut sajcht, oba wäa doa nich jleeft, woat vedaumt woaren. Dus dee woat nich en daut Rikj Gottes nenkomen. Opp kjeen Wajch, krakjt nu, aus du jetauft best, woo foaken du jetauft best, blifst du krakjt jlikj, du woascht nich em Himmel nenkomen. Un oba, nu well ekj hia eemol sajen, kjikj mol, dee sajcht doa, wäa doa jleeft. Soo, jleefst du? Jleefst du? Jleew wie? Soo, wan wie jleewen, dan sajcht de 17., dan sajcht hee, oba dise Tieekjens woaren dän nofoljen, dee doa jleeft. En mienen Nomen woaren see Dämonen utdriewen. See woaren met niee Tungen räden. Daut haud ekj väajet Mol hia erkjläat. Hopentlich, wan du daut noch nich hast jehieet, daut väajet Mol, dan kaust du daut noch oppsieekjen. Daut es doa soo en de Playlist, soo nant sikj daut, doa kaust du de gaunze Rieej von Lieren finjen. Un soo, du woascht hia daut kloa hieren, woo wie daut erkjlären dan. Oba hia es daut ons daut emma gaunz kloa moaken, wäa kaun Jeista utdriewen, daut sent wie aula. Aule, wäa doa jleewen doonen. Oba ekj well nu noch eemol een poa Jedanken sajen äwa, woo passieet et. Un daut wia hia aul eemol aula jeläst. Du haudst daut doa soo von, woo dise Fru, dee kjemt doa soo un dee frajcht Jesus om, daut hee woat dän Jeist utdriewen. Dit wia een kjlienet Kjint. Dit Kjint well jieren Help. Dit sach uk no Help. Dit well Help, bloos dee wist nich woo. De Mame sajcht: "Ekj weet von wäm, wäa dit Kjint kaun halpen." Waut deed see? See jinkj no Jesus un see fruach om Help. Vondoag hab wie dise Lieren uk en de Welt. Doa woaren Menschen, dee woaren sajen, daut doa sent schlajchte Jeista, irjent waut, nu mott wie gonen un dan mott wie äwa dee bäden un dan woaren de beese Jeista rutjejoagen. Un dan oba, dee sent veleicht aul em Gloowen. Ooda dee woaren noch schmeekjen ooda drinkjen ooda en Pornografie läwen, dan woaren see sajen: "Oh, daut es bloos noch een schlajchta Jeist, waut doa bennen es, soo mott wie dän schlajchten Jeist uk noch rutbäden." Daut es nich, waut de Bibel lieet. Daut sajcht ons en Johanes 8:36, ieescht opp de 32. Varsch, doa sajcht daut, daut Wuat Gottes, de Woarheit woat junt frie moaken. De 36. sajcht, daut wan de Sän junt frie moakt, sent jie werkjlich frie. Doa es nich soont aus noch een beesa Jeist biejebläwen ooda soo. No, wan de Sän ons frie moakt, sent wie frie. Wie kjennen nich twee Harren deenen. Un soo, un woo passieet daut? Daut es eemol, wan doa wäa toom Gloowen kjemt, de beese Jeista veloten rein aula. Ieescht haud ekj een satanischet Läwen, ekj läwd gaunz eefach fa dän Satan. Un dan, wan ekj toom Gloowen kjeem, dan daut veschwunk rein aula, ekj hausst de Sind. Jo, een aundra Schreftstäd, waut wie en de Bibel finjen kjennen, ekj weet nu nich krakjt, wua dee es, oba daut sajcht, wan Jesus ons haft rein jemoakt, dan haft hee ons werkjlich rein jemoakt. Un waut meent rein? Wudd doa noch eens een kjlien bät äwabliewen, irjent waut, waut doa lota noch must rutjebät, irjent waut, dan haft hee ons werkjlich rein jemoakt. Un daut kjemt aula bie daut Package bie, dan kjrie wie dän, dan kjenn wie ons wieda loten von dän Heiljen Jeist leiden, daut es doa aula met bie, nich? Jo. Soo. Jo, daut es krakjt. Dan sent wie 100 Prozent frie, nich 88 Prozent. Wie sent frie. Bloos de Trubbel es, wan waut kjemt, wie kort es, wan wie foaken daut nich jleewen, daut wie doot sent. Reema 6 sajcht, daut wie sent doot. Un soo, wie jleewen daut foaken nich, daut wie doot sent. Un dan doaderch daut sindich wie. Wie sent heilich, sajcht daut Wuat Gottes en Kolossa Kapitel 3, Varsch 12. Daut wie sent Heilje. Un soo, oh. En Gloowen sell wie ons doafäa hoolen, daut wie doot sent. Daut es auleen em Gloowen. Doot to sennen, jo. Jo, doot to sennen. Un soo, woo passieet daut nu? Wan du somewhere opp een beesen Jeist, lot sennen waut emma dee deit, dee haft een beesen Jeist, daut kaun groote Krauft en een Mensch brinjen. Un wan wie kjennen gonen Evangelium met, wan daut een Adult es, een Adult ooda Adulto, waut emma wie daut sajen wellen, dee selfst kaun daut Wuat Gottes veleicht bäta vestonen. Wie woaren dän daut Evangelium metdeelen, un dee Jeist, ekj han to Christus, de beese Jeista veschwinjen. Daut es woo vondoag dän Dach Jeista utjedräwen woaren. Un wie kjennen gonen Haunt oppläajen un bäden, daut de schlajchte Jeista veloten. Dee woaren nich soo piepen, soo aus dee dan deeden, dan wia daut doa, om daut Wuat Gottes saul erfelt woaren, daut wieren Dinja, waut doa to seenen wieren, om daut et jinkj hia soo dol to schriewen. Vondoag passieet daut em Jeist, daut sajcht ons, daut wie doonen nich met jäajen Fleesch un Bloot kjamfen, oba wie doonen met beese Jeista kjamfen von de himlische Welten, waut doa nich to seenen sent. Soo, daut es nich dän Wajch, soo aus ons hia daut woaren sajen, nich no de Bibel, no. Un soo es daut bloos wichtich, daut wie de Woarheit kloa haben. Soo well wie noch, well ekj noch mea Schreftstäden, waut Jo, eemol sell wie daut en Aposteljeschicht 19 von 13 bat 18. Doa sent Onjleewje, waut dee proowen Jeista uttodriewen, un dee brucken bloos Jesus sienen Nomen. Un wie motten kjikjen, woo dee daut bejeit. Eenje Juden, dee romjinjen un beese Jeista utdriewen, proowden uk däm Harn Jesus sienen Nomen äwa dee to brucken, dee doa beese Jeista hauden, un säden: "Wie beschwieren junt bie dän Jesus, dän Paulus prädicht." Doa kjenn wie eemol hieren, dee sajen nich, daut daut es ons Jesus, ons Heilaunt, ons Har. Dee sajen, dän Jesus, dän Paulus prädjen deed. Daut wieren de Huagepriesta selwa siene säwen Säns, dee daut deeden. De beesa Jeist säd to am: "Jesus kjan ekj, Un ekj weet, wäa Paulus es, oba wäa sent jie? De Mensch, en dän de beesa Jeist wia, sprunk opp am nopp un kjrieech am aula unja, soo daut see noaktich un bloodrich ut däm Hus sikj doavon brochten. Aus de Juden un Jrieechen, en dee Efesus wonden, dit to hieren kjrieejen, äwakjeem an aula eene Forcht, un däm Harn Jesus sien Nomen wort sea huach jehoolen. Dan kjeemen uk väle, dee toom Gloowen jekomen wieren, un bekjanden un kjeemen doamet ver dän Dach, waut see jedräwen hauden. Hia kjenn wie met lieren, wan wie nich werkjlich en Jesus sent, dan ha wie nich werkjlich de Krauft, daut wie daut kjennen, dee beese Jeista kjennen daut seenen, daut wie sent nich en Jesus, dan han dee werkjlich Angst fa ons. Waut wie hia kjennen rutfinjen. Daut es daut doa vorne noch soogoa jäajen dän, nä? Jo. Wie finjen daut en Efeesa 6, nä, Efeesa, nu hab ekj doa noch vea en Haunt. Eemol en Efeesa, doa es von, wua wie sellen de gaunze Jeschar aunhaben. Un Efeesa 6. 6, jo. Soo, wie finjen daut doa, daut wie sellen daut Jeschar aunhaben. Un een Onjleewja haft kjeen Jeschar. Un soo, waut kjenn wie mea lieren aus daut dee woat jäajen aunjefoaren kjrieen, nä? Un daut näakjste, waut de beesa Jeist selfst sajen deit, sajcht de beesa Jeist oba auntwuat un säd to an: Jesus kjan ekj, un Paulus kjan ekj, jie oba, wäa sie jie? Soo, de Soton frajcht dee selfst eene Froag, dee kjant Jesus, dee kjant uk Paulus. Jo. Soo, wäa sie jie, daut jie nu noch, I mean, ekj kaun mie nich väastalen, nich, waut daut wia un waut jewast es, oba ekj, soo aus daut soo sajcht, noaktich un bloodrich rannen see ut daut Hus, daut see, dee musten schaufen, daut dee fuat kjeemen. Soo, dee hauden nich dise Vollmacht, waut du ieescht aul sädst, daut es en Lukas 10, Varsch 17, wua daut sajcht, en de, na jo, dee kunnen opp Schlangen romkjrieen, Skorpionen, un dee hauden de gaunze Vollmacht, na, daut sajcht aulsoo, en de gaunze Macht äwa äare Fiend un nuscht woat an beschädjen. Soo, wie haben, wan wie wadajebuaren sent en Jesus, haben wie de gaunze Vollmacht. Oba wan wie nich em Gloowen sent, soo aus daut hia soo, daut passieet nich. Dan haben wie nich, dan haft de Soton noch gaunze Vollmacht aun ons. Soo aus wie daut dan nich doonen ooda nich, daut es emma krakjt, aus Jesus opp eene Städ säd, dee säden je uk, Jesus deed een beesen Jeist utdriewen, un oba woo kaun de beese Jeist een beesen Jeist utdriewen? Soo, daut es uk, daut spelt soo bie, nich? Un soo, oba jo, bloos een bät Jedanken doatoo. Waut mie hia oppfaulen wia, daut wie wudden sajen, daut de beese Jeist sajcht selfst, ekj kjan Jesus. Jo, dee wudden met soo hia, wäa jleew jie, wäa jie sent, daut jie woaren jäajen ons komen, nä? Wie kjanen Paulus, wie kjanen Jesus, Paulus wia Jesus sien Nofolja, nä? Dee deed en Jesus siene Krauft, oba dise deed en äare ieejne Krauft, nä? Un wäa jleew jie, daut jie woaren nu jäajen ons komen, nä? Un dan deeden see dee mol unjanämen, nä? Jo, waut ekj doa noch sach, daut sajcht, de beese Jeist foat jäajen dee. Daut wia een Mensch. Daut wia een Mensch, waut doa jeleit wort von dän beesen Jeist, waut ekj ieescht aul räd von eene Extension enjeplagt. De Drot wia enjeplagt noch von Satan, daut es, daut mott sikj daut kloa moaken, wan wie een 110 Motor haben, wan wie dan 110 aunplagen, dan schauft dee fein. Oba wan wie opp eemol 220 doonen, dan jeft daut aulahaunt von, jo, nä? Een bät soo, daut es waut daut deit, wan soon, nich daut nu Satan siene Krauft hecha es aus Gott siene, oba Gott siene es läach un oba rajcht, un derch daut, daut Kjliene kaun väl mea doonen, aus wan daut hunjsch soo oabeit. Wäajen Satan oabeit emma hunjsch. Dän siene Stemm es emma hunjsch. Dee rät emma sea hoat to die. Un Gott siene es lau, natjes, jeduldich, un soo doa. Jo. Jo, wan wie von daut räden, daut Jefeel Gott sajcht daut, daut dee veachte Dinja en dise Welt to brucken, om sienen Nomen to erhäwen, nä? Jo. Soo aus Jesus kjeem deemootich, nä? Jo. Un de Kjrebb un soo, nä? Un soo, see, daut 16. Varsch, waut hee jrods läsen deed, sajcht, un de Mensch, waut dän beesen Jeist haud, sprunk opp an. Soo, daut es nu nich de Soton, nä? Jo. Oba daut es, daut sajcht hee emma, de Mensch, waut dän beesen Jeist haud, dee sprunk opp an. Jo. Soo, en aundre Wieed, de Soton schauft derch dän Mensch. Un Soton deed dise aundre Menschen derch veloten, nich? Soo, de Mensch, dee es dän Soton sien Sklow. Dee, de Schreft rät daut mau steit von, wie sent en de Sind vesklowt, un wie deenen dän Soton, wie sent aun dän vesklowt. Dee woat noch en Sind läwen, nich? Jo, dee woat, jo, daut es, wan wie noch nich de Wadajeburt haben. Wie noch nich een Kjint Gottes sent, wan wie de Vollmacht noch nich haben, dit to doonen, waut wie hia jrods jeläst haben. Ekj well hia bie noch eent mea sajen, daut vondoag sent uk faulsche Lieren, faulsche Menschen, waut eene faulsche Lia haben, dee woaren uk dit äwen. Un doa woaren veleicht Dinja passieren, doaderch daut see jleewen dan. Un oba nu nich soo, nu, okay, nu jleewen see, nu haben see een schlajchten Jeist utjedräwen, daut onbedinjt, saj ekj, nu sent daut de Woarhauftje. Daut es nich waut ons de Bibel lieren deit, wan wie finjen en Matäus 7, hia wia uk veschiedne Wäaj, nich? Oba ekj denkj bloos, daut es wichtich, daut wie doonen kjikjen, daut waut ons ut Gottes Lia. Nich bloos daut waut Menschen sajen un nu ons oppheffen, waut doa oba uk een Grunt hinja haft, nich? Jo, un dan Matäus 12, von 43 bat 45, woa ekj daut läsen. Wan oba de onreine Jeist von däm Mensch utjefoaren es, dan waundat hee derch drieeje Städen, om Ru to sieekjen, un finjt dee nich. Dan sajcht hee: "Ekj well trigj en mien Hus gonen, un wua ekj rutjegonen sie." Un wan hee kjemt, finjt hee daut ladich, utjefäacht un utjestraumt. Dan jeit hee han un nemt säwen aundre Jeista met sikj, dee oaja sent aus hee selfst, un dee gonen nenn un wonen doa. Un daut latste met janem Mensch woat schlemma aus daut ieeschte. Soo woat daut uk sennen, no, soo woat daut uk disem beesen Jeschlajcht gonen. Soo, daut rät hia von een Jeschlajcht, soo woat daut uk en disem Jeschlajcht gonen. Daut opp Enjlisch Jeschlajcht es Generation, nä? Generation. Daut es waut dise Äwasatunk uk sajcht. Jo, soo. Jo, soo, hia soo seen wie daut eemol, waut doa soo passieren deit, daut wan somebody kjemt toom Gloowen, dee, soo wudd ekj daut seenen. Kloa, wie sent daut aula dän Wajch. Dee kjemt wäa toom Gloowen, un dee deit doa oba nuscht met. Dee es bloos toom Gloowen jekomen, oba dee jeit nich Zeichnis jäwen, dee jeit nich, dee läst nich väl, dee es nich väl en Jebädsjemeenschoft, dee es nich mank Gleubende. Dan opp latst, dan felt dee auf, dee jerot trigj en Sind nenn, un dan sajcht daut, un met soon es daut oaja, un dan kjemt Soton trigj en dän nenn, dee haft bloos sikj eemol jereinicht, haft sikj eemol von aules rein jemoakt, un dan oba haft hee nuscht met jedonen, nich? Un dan kjemt de Schlajchta doa nenn, un dan met soon es daut väl oaja. Ekj well bloos eemol von mie sajen, ekj jinkj mol Centro derch, un doa passieed daut. Ekj kjrieech de Wadajeburt, kloa, un dan oba no däm, dan jinkj ekj trigj mank daut oole, krakjt von wua ekj rut kjeem doa. Un ekj wia trigj met de oole Frind toop, waut doa soo vesieekjen deeden. Un ekj jerod wiet deepa en de Sind nenn, waut wiet oaja, na jo, jo, waut väl jratre Foljen brocht aus dee, waut ekj äwahaupt jemols oaja jedonen haud. Un daut wia bloos väl oaja no däm aus ver däm. Un soo, dan daut sajcht daut, daut es väl schlajchta no däm aus ver däm. Un daut es waut doa passieet. Un dan oba Gott sei Dank, en 2017 kjrieech ekj, trock Gott soo väl, daut ekj kunn mie trigj oppmoaken. Un kunn daut wada aula äwareen moaken. Aulsoo daut es sea wichtich, wan wie sent jereinicht, daut wie uk woaren daut fellen. Soo, daut, wan wie daut nich woaren fellen, wie woaren en Trubbel nenn jeroden. Un daut woat nich eefach sennen. Daut woat nich ladich bliewen, nä? Irjentwäa woat doa nenn trakjen, nä? Wan et woat ladich sennen, dan kjemt et trigj. Jo. De 44. Varsch sajcht, daut es, daut Hus es ladich, utjefäacht un oppjeriemt. Daut es, jo, daut es gaunz oppjefrescht. Bloos wie brucken de Gowen nich, waut Jesus doa met bieschenkjen deit, waut wie brucken kjennen, toom daut fellen, daut wie woaren en Jemeenschoft sennen met am un met Breeda un Sestren em Harn un soo, wan de Soton trigjkjemt, ooda de schlajchta Jeist un sitt daut, dee haft doa noch nuscht met jedonen, daut es de Reed, daut doa wäa kaun nenkomen, ooda nentrakjen. Un dan es daut, wan daut oaja woat, nich? Jo. Petrus rät uk von, daut es een Hunt, waut daut Kolkj trigj, waut haft utjekolkjt, trigj oppfrat. Uk soo een Schwien, waut jrod soo goot es un jetzt fuaz wada een Bloot seenen. Jo, un wäajen waut es daut doa soo, daut woat oaja sennen? Ekj well junt bloos kort een Biespel jäwen. Wan jie eenen grooten Pitbull haben, ooda een sea dolla Hunt, daut woat sea jefäadlich sennen. Un jie haben am opp eene dikje Kjäd aunjebungen. Un daut kjemt opp eemol loos un dee brinjt veleicht de Nobasch äa Kjint om. Wan jie dän Hunt reed to hoolen kjrieen, na jo, wie Dietsche sent soo dan dän fuaz oppriemen, nich? Oba eenje, dee sent nich soo daut jesonnen. Ooda dee haft Schoden jedonen. Wan jie dän reed to hoolen kjrieen, wudd jie dän met deeselwje Kjäd aunbinjen? Ekj jleew nich, wie wudden nich jrata, nich? Daut es krakjt waut Satan deit. Un dee haft ons eemol vebuat. Un dee kjricht ons wada reed to hoolen. Un dan binjt hee ons met eene jratre Kjäd aun. Daut es schwoa, doavon loos to komen aus aundasch soo. Un soo, bloos noch eemol daut kort oppfoten. Un waut wie hia soo haben jeseenen es, woo kjemt wäa toom Gloowen? Woo komen de Jeista doa rut, es wan dee toom Gloowen kjemen? Daut es woo de beese Jeista rutfoaren. Wan de Menschen sent mea gaunz frie von rein aules. Un soo, wan wie woaren gonen, wäm froagen, daut es wie hia soo dan eemol finjen, waut du ieescht läsen deetst, dee dän Jeist bedreiwen un dan foat hee rut. Un soo, daut es waut Jesus deed. Wan wie am froagen doonen, wie gonen en Jebäd, wie bäden doa am, dan deit Jesus dän Jeist bedreiwen, dee jeit rut. Un wan wie woaren froagen, soo aus dise Fru deed fa äa Kjint, daut woat passieren. Un wan wie woaren onse Kjinja opp Wuat Gottes metdeelen, daut woat passieren, de schlajchta Jeist woat rutfoaren. Un oba ekj well hia bloos noch eent sajen, daut es nu nich, daut wan ekj woa veleicht fa miene Mame, na, miene Mame, ekj sie dankboa, see es em Gloowen, oba wan ekj nu woa fa someone, wäa nich em Gloowen es, un ekj woa fa dee sea bäden un froagen Gott, daut dee woaren de Wadajeburt kjrieen. Un ekj woa fausten un bäden, dan kaun daut aula mäajlich sennen, daut woat passieren, soo aus wie daut seenen, daut passieet auleen derch fausten un bäden, sajcht hee. Un dan oba nich, daut daut nu woat daut 100% vesechat. Daut kaun passieren, oba dee woaren opp de Stemm Gottes hieren. Oba Jo, de Mensch haft noch de Wol. Jo. Daut daut aunnämen. Daut aunnämen, jo. Jo, Gott woat nich dän nu met Jewault, met Jewault nu, jo, nä, nä. Jewault, jo. Krakjt. Un dan hab wie hia soo uk daut jeseenen, daut ons Ziel saul nich sennen, daut de Jeista ons unjadon sent, daut wie nu kjennen halpen, daut Menschen toom Gloowen komen. Ons Ziel saul sennen, daut ons Nomen es em Himmel enjeschräwen. Daut näakjste, wäa kaun daut doonen? Daut sent wie, krakjt wäa daut kaun doonen. Daut noch näakjste, wan wie ons nich fellen, dan woaren de schlajchte Jeista trigj aunkomen. Un daut es dan noch wea. Un dan hast du noch een Level met to doonen, nä? Jo, daut es en 2. Petrus, 3. Kapitel von 16 un 17. Dit es waut, wuavon hee en aul siene Breew rät. Väle doavon es schwoa to vestonen, un de Onjelieede un Leichtfoadje vedreien daut un äa ieejnet Vedoawen, jrod soo aus see de Schreft uk opp aundre Städen vedreien. Soo, hia sent wie aul, daut wie ieescht aul von räden, daut dee vedreien de Schreft. Hia, de Bibel rät daut soo, daut, wan dee opp väle Städen schwoa to vestonen es, vedreien dee. Dan de 17. Varsch sajcht, daut jie nich derch de Ruchloose un Onjehuarsome äare Irrtum met am toop veleit woaren un junen ieejnen Grunt velieren. Soo, wan wie bloos wudden kjikjen, waut aundre doonen un nich selfst waut studieren, dan velia wie onsen ieejnen Grunt, waut wie werkjlich talen, wan wie bloos opp aundre kjikjen. Daut, wan wie nich selfst wudden studieren, wäajen waut Varsch schwoa to vestonen sent. Jo, ekj well hia soo krakjt, dise Wäakj, wan ekj doa aun Räajna schaufen, dan docht ekj, daut es mol äwa, hia rut soo sajcht, prief jieda Jeist, auf dee von de Woarheit es. Wie kjikjen dan nu aun, soo, oh, dis Mensch, dit es een Jeist. No, daut es nich soo. Ooda dis Mensch, daut es nu een Jeist, nu saul ekj priefen, aus dee von de Woarheit es. No. Daut Dinkj es, wie sellen priefen, wan doa jerät woat, wie sellen jieda Wuat, daut sell wie priefen, aus daut von woo een Jeist daut Wuat komen deit. Daut es nich, daut daut nu es, oh, nu haft hee eemol een faulschet Wuat jesajcht, daut es een faulscha Liera, daut es een faulscha Jeist, daut es nu, boom, nu, doa gaunz X äwa, no, no. Daut es nich waut daut es. Jo, daut kjemt von faulschen Jeist, daut es nich een faulscha Jeist. Wie sent nich Jeista. Wie sent Kjarpasch, wie sent een Tempel Gottes. Un krakjt soo aus wie dän ieeschten seenen, daut de Mensch, waut dän beesen Jeist haud, sprunk opp dän aundren, waut dän proowd uttodriewen. Jo. Un oba nich dän Nomen haud, see bloos von dän Jesus, waut Paulus prädjen deed. Jo. Ekj jleew, daut es krakjt soo. Wan een Mensch nu jleeft, daut wie Jeista sent, well, derch dän Jeist doo wie, waut wie doonen. Entwäda derch een schlajchten Jeist ooda derch een gooden Jeist. Doonen, woo wie enjeplaunt sent, nä? Jo, krakjt. Doonen, woo wie dreien, nä? Un daut es veleicht, woo wie ieescht von jewundat haben, Jakob räd von, wie hauden de Extensions Cord, nich, daut wie krakjt, wie wullen junt daut wiesen, daut daut wudd mea Senn moaken, woo wie aunploagen, wan wie eefach aunjeplaugt, wan wie en Jesus enjeplaugt sent, dan denkj wie aundasch, aus wan wie en Soton enjeplaugt sent. Soo, entwäda wie sent bie eenen enjeplaugt ooda bie dän aundren. Wie kjennen nich bie de beid toojlikj. Wiels wie haben bloos eenen enjeplaugt. Jo. Un soo. Jo, daut es, woo daut es. Soo, ekj well bloos nu toom Schluss, ekj hop, wie haben daut kunt kloa jenuach rutbrinjen, daut junt daut Senn moakt. Wan jie soo wellen wieda äwa hieren, ooda jie wellen äwa noch veschiedne mea lieren hieren, roop ons aun un froag. Un oba ekj froag nu, daut daut woaren soone sennen aus waut wie brucken vondoag. Waut doa soo needich sent. Soo, wie wudden kjennen väle lieren von de Openboarunk Dinja, äwagonen, äwa daut dusentjoasche Rikj, äwa, woo wie Menschen väl nieschierich to sennen, oba daut sent nich Dinja, waut ons fa vondoag fält. Well, wie sent, waut ons fa vondoag fält, om ons Läwen to wausen, daut wie kjennen verwoats komen, nich? Soo, ieescht soone Froagen haben, waut ons fa vondoag kaun nutzen kjrieen nu, doa well wie wieda äwa studieren, wie wellen nich ons nu doa deep no studieren, bloos een Dinkj, waut doa soo nich fa vondoag wie krakjt brucken dan, nich? Oba met daut saj wie nich, daut Openboarunk nu gaunz to sea es. Oba wan wie ieescht met Jefaulen jewossen sent em Jeistlichen, dan kjenn wie eemol mea Dinja vestonen von de Openboarunk. Wäajen dit, daut wie enne Welt sent, un doa sent noch Onjleewje, waut daut horchen, un dee moakt daut kjeen Senn, wan wie von dee Dinja räden. Soo, doawäajen well wie soont, waut ons fa vondoag fälen deit. Wäajen ons fält noch soo sea to wausen en Leew, ons fält to wausen en een Deel Dinja. Un soo stell see, wie doonen nich Openboarunk vedaumen, wie leewen Openboarunk. Un daut sajcht soogoa jlikj, seelich dee, dee doa soo läst, waut daut sajcht, un deit, waut daut sajcht. Soo, daut es wichtich. Un ekj well krakjt, un toom Schluss well ekj junt met Openboarunk 22, Varsch 20 un 21 well ekj daut schluten. Un ekj mucht krakjt daut sajen, waut et hia sajcht. Daut sajcht, dee dise Dinja besajcht, sajcht, jo, ekj kom boolt. Soo, daut es eemol Jesus. Un dan sajcht Johanes, sajcht, Amen. Komm, Herr Jesus. Soo, mucht du daut uk soo sajen. Jo, komm, Herr Jesus, daut du reed best. Un dan sajcht daut, de Jnod von däm Herrn Jesus Christus es met aule Heilje. Soo, de Jnod, ekj räd jistren to de Jugent, Junges, un waut es von Jnod un waut es Jnod. Oba daut es noch waut, daut es waut soo, de Jnod es met ons aula. Daut es een Dinkj, waut wie kjrieen, waut wie ons nich vedeent haben. Kort jesajcht. Jo, kort jesajcht. Soo, Gott met junt wieda.